Okey, kita lihat some of the example of uh, uh, feedback control system. Okey. Okay, kita lihat example ini, yang mana all of us uh, kalau kita tak mandu kereta pun mungkin kita ada memandu motosikal. Okey, jadi rasanya you boleh faham dengan ini. Apabila kita melakukan pemanduan, okay, yang mana biasanya kita ada uh, arah perjalanan yang kita kehendaki, okay, desire direction of travel, okay, dan tapi bila kita memandu selalunya kereta kita akan menghasilkan arah yang sebenar, okay dan kemungkinan dia sama dengan arah yang kita kehendaki tapi kadang-kadangnya mungkin dia akan berbeza sedikit okey dan kalau kita plot okey contohnya ini adalah the desire of the travel punya direction mungkin macam ni okey mungkin this is the direction of the travel and this is the time kita boleh plot mungkin dalam bentuk macam tu contohnya okey dan kita akan lihat yang mana apa yang dihasilkan apabila kereta tu bergerak mungkin arah dia sebenarnya seperti ini dia cuba mengikuti the desire direction tetapi kadang kala dia dia apa ada ralat sedikit Okey, contohnya di sini dia tak sama. Dan bila tak sama, dia akan cuba mendekati supaya dia hampir sama. Tapi bila dah sampai sama exactly kat sini, mungkin dia terajak ke sebelah sana pula. Okey, and then dia tarik balik supaya dia sama. Sampai sini dia terajak balik pula. Okey. Jadi itu apa apa yang terjadi apabila kita melakukan pemanduan. Okey, bila kita driving our car. Okey. Yang mana kita cuba uh, sebaik mungkin untuk mendapat laluan yang sama seperti yang kita kehendaki. Tetapi kalau kita betul-betul measure memang ada ralat setiap masa. Okey. Mungkin ada certain segala saja yang mana kita akan dapat exactly. Okey. Dan sistem ini pun okey, kita boleh wakilkan dia kepada dalam bentuk satu closed loop system. Okey. Okey sebab di sini sebenarnya kalau you lihat dekat sini kita ada perbandingkan dengan uh, laluan seben, uh, laluan yang dikehendaki dan apabila terdapat ralatnya kita cuba memperbaiki supaya dia rapat kepada uh, laluan yang dikendaki okey jadi di situ sebenarnya biasanya bila kita ada sistem seperti ini okey kereta kita tadi okey kita boleh anggap dia sebagai the process okey kereta tu kita kira sebagai the process okey dan dia punya output ataupun dia respon adalah the actual direction okey arah sebenar. Okey. Yang dilalui. Okey. Dan bagi actuator, okey, bagi actuator yang untuk membetulkan the direction ni sebenarnya adalah the steering system. Okey, the steering yang kita pegang tu. Okey. Cuma steering ini, the input daripada steering iaitu the controller adalah the driver. Betul tak? Okey, sebab kita are driving the car. Okey. Dan seterusnya apabila kita nak creating a closed loop, apa kita buat? Kita perlukan sensor. Okey. Tapi dalam kes ini apa sensor kita? Sensor kita adalah mata daripada driver. Kan? Kita gunakan mata driver untuk mengukur sama ada kita punya laluan tu ada apa mengikuti laluan yang kita kendaki ataupun ada ralat. Okey. Jadi dalam masa yang sama juga the driver akan buat perbandingan. Okey, sebab the set value of the desire Uh, direction sebenarnya ada dalam minda of the pemandu. Okey. Jadi dia akan tengok dengan mata dia dia akan compare dan seterusnya dia akan bagi tahu sama ada ada ralat ataupun tidak. Apabila terdapatnya ralat the driver akan ambil the action untuk membetulkan the steering. Betul tak? Okey. Jadi di sini adalah satu close loop system. Okey. Okey. Cuma kalau kita lihat di ni walaupun ini close loop system ada feedback dan sebagainya tapi cuma operasi ini masih kita panggil manual sebab the controller dan juga the sensor dan juga the comparator ni adalah Manusia, okay? The driver, okay? Cuma sistem ni kalau katakan kita boleh tukarkan, uh, tukarkan uh, the controller dan juga the comparator dan juga the sensor ini, okay? kepada mesin contohnya sensor mungkin kita boleh tukar kepada kamera okey mungkin the controller ni kita boleh tukarkan controller dengan comparator kita boleh tukarkan dengan microcontroller contohnya okey jadi benda tu akan jadi automated okey benda sama juga in manually pun dia ada closed loop okey kalau dan dalam masa sesama pun kita boleh buat benda ni sebagai automated dengan kita tukarkan the uh, manusia yang ada dekat sini dengan uh, a mechanism. Okey? Dengan hardware. Okey. Okey. Okay, jadi ini adalah salah satu contoh of feedback control system. Okey. Yang uh, kita selalu amalkan. Okey dengan apabila kita melakukan pemanduan. Okey. Macam mana? Okey. Ah, uh, tadi kawan kita ada tanya tentang effect of the environment dalam sistem ini. Okey. Uh, biasanya apabila kita modeling the system selalunya kita start dengan simple system seperti ini yang mana kita ada satu output satu input saja. Okey. Dan apabila kita nak lihat tentang effect daripada environment, selalu kita anggapkan that effect daripada environment adalah sebagai disturbance. Okey, yang mana kita boleh add another input mungkin somewhere dekat sini Ataupun somewhere dekat sini. Okey. Yang mana. The disturbance. Yang mana dia akan. Uh, masuk kepada proses. Okey. Dia juga akan contribute kepada. The proses. Okey. Dan. Di situ pun kita boleh analyze. The effect apabila adanya disturbance. Okey. Beside the. Effect. Yang. Uh, terdapat dekat main input ni tadi. Okay. Okey, seterusnya example yang seterusnya, kalau kita lihat di sini, ini is a simple of three axis control system. Okey, sistem-sistem ni selalu banyak terdapat kalau kita lihat dekat mesin-mesin uh, milling machine yang dikontrol oleh CNC. Kan? Lebih kurang macam ini yang mana kita ada axis. In this case kita ada dua axis. Uh, X axis yang menggerakkan arah ke sini. Okay. And then this is Y axis. Okay, ini motor untuk X axis. Ini motor untuk Y axis yang menggerakkan arah sini. Dan juga motor ni pun sepatutnya boleh bergerak in Z axis ke atas ke bawah. Dan selain itu kita ada spindle of the motor. A spindle yang mana um, rotating the the tools. Okey. Okey, cuma bagi paksi ni biasanya kita ada tiga axis x, y dan z dan setiap axis biasanya mempunyai satu sistem closed loop seperti ini. Okey. Maksudnya kalau kita ada tiga axis, dia akan ada tiga sistem macam ni. Satu bagi setiap axis. Okay. So the process, this is basically the axis punya ni. Okay, the actuator is the motor. Okay, dan the controller biasanya kita gunakan komputer untuk controls. The measurement biasanya for positioning ni selalunya kita gunakan encoder. Okay, dan For example, untuk axis X, basically the output adalah X position. Okay. Bagi paksi Y, is Y position. Bagi paksi Z adalah Z position. Okay. Jadi bagi setiap paksi itu, kita ada satu close loop control seperti ini. Okay. Jadi, maksudnya sekarang ni the Uh, apabila kita gerakkan CNC machine basically eh, dekat komputer tu dia ada interpolator yang mana the interpolator dia akan bagi tahu the x axis kena be, kena bergerak pada position mana and then dia bagi tahu the y axis kena bergerak ke position mana z axis kena bergerak ke position mana dan bila that reference input telah dibagikan untuk ketiga-tiga axis, okay, the loop of the ketiga-tiga axis akan cuba mendapatkan respon supaya dia sama dengan the input, the reference input. Okay. So ini adalah bagi eh, close loop yang terdapat dekat three axis control system. Okey, mungkin ini sebagai you punya first assignment. Okey. This is regarding the float regulator mechanism. Okay, float regulator mechanism is an automatic control system feedback that has been used since 300 BC. Okay, we utilize it in our daily life and it is available in our toilet flush. Okay, seperti dalam ni kalau you tengok. Okay. Cuma apa yang saya minta? Okay, you go back to your home. Okay. Pergi tengok dalam benda ni. Tengok the mechanism. Okay, study the configuration of the float regulator mechanism in your toilet and analyze its components. Kalau so, you tengok di sini, banyak komponen you ada. Ball, okay, linkage, okay, mungkin dekat sini you akan ada valve dan sebagainya. Okay. Tengok macam mana. Okay. You ada screw dalam ni, apa fungsi-fungsi semua kan. Yang ini saja. Okay, yang benda ni sebenarnya just untuk flushing jadi tak ada related basically yang ini saja yang untuk flat regulator saja. Okey. Apabila you telah study uh, dah tengok dah komponen-komponen yang ada dalam ni, apa kan kamu buat? Lukiskan satu block diagram seperti ini. Okey. Kita ada tadi proses controller Okay. And then sensor, comparator. Okay. Okay. Dan selain daripada tu, kamu akan ada signal di sini. This is output signal. Okay. Signal ni juga adalah sama dengan output signal. Okay. Dan signal ni adalah actuating signal yang mana dia adalah keluaran daripada controller okey dan dia akan jadi masukkan kepada proses okey and then di sini terdapatnya error signal dia keluaran daripada comparator akan masuk kepada controller dan di sini adalah signal hasil daripada bacaan of the sensor daripada output okey dan di sini adalah the set value okey jadi bila you dah study komponen-komponen ini gantikan nama komponen dengan nama proses, nama controller, nama comparator, nama sensor okey gantikan okey ini apa komponen dia, di sini apa komponen dia, di sini apa komponen dia di di sini apa komponen dia? Selain itu signal juga kamu perlu namakan. Output kat sini apa dia punya output? Daripada sistem ini. The actuating signal ni, apakah the actuating signalnya? Okey. Dan di sini feedback signal apa signal ada di sini? Dan the desired output ni ataupun the reference value sebagai input pun apa signal dia. Okey. Dan juga the error signal di sini. Apa signal dia daripada sistem ini? Okey. So rewrite each tag in the block diagram shown below with a suitable component. Komponen tadi untuk yang dalam kotak ni you perlu namakan komponen parameter name parameter name untuk replacing the signal name di sini ok ok selain itu explain the working principle of flood regulator mechanism dan write your answer in a paper ok For group discussion in the next class, mungkin Monday kita akan discuss benda ni. Okay, setiap orang balik. Okay, buka benda ni, tengok the component. Okay, kemudian uh, write this block diagram. Okay, namakan the component dan juga the signal parameter. Okay, dan juga write a little bit description of the working principle of this mechanism on a paper kan bawa ke sini hari Isnin. Hari Isnin saya nak kamu duduk ikut group satu meja. Okey, tiga orang kan. Sebab kita nak buat discussion. Okey. Boleh ya? Ada soalan on this? Okey, kita teruskan dengan slide seterusnya untuk hari ini. Okey. Seterusnya kita lihat dari segi uh, the introduction to control system design. Okey. Engineering design is the central task of the engineer. Okey. Sebab so tu at the end of this kursus juga You should be able to design the control system. Okay. It is a complex process in which both creativity and analysis play major roles. Okay. Design is the process of conceiving or in inventing the form, parts, and detail of system to achieve a specific purpose. Okay. Jadi, this is the the design process. Rasanya kamu telah pelajari sebelum ni dekat khusus yang lain. Okay. Dan this flow diagram, uh, flow chart juga rasanya you familiar. Okay. The flow chart for uh, design process. Okay. Where normally you start with determining the needs. okay and then you need, uh, you need to define the problem okay that you want to solve and then from the problems normally you come out with the specification and so on and then from that specification basically you try to generate a several concepts of design okay And then, for each concept, we will do engineering analysis. Kita pulanglah sama ada kita gunakan finite element ke ataupun kita lakukan uh, mathematical, through mathematical analysis ke. Okay. Kita lakukan engineering analysis for each concept. Okay. And then, after that an an analysis, maybe If some of the concept is not really good, maybe we need to to improve the concept. Okay. We need to improve the concept. Okay? Until we are satisfactory. And then later on we need to evaluate because the evaluation is important because we produce more than one concept. We need to select which concept is, is, is the best. Okay? So that is the evaluation. Okay? And this evaluation also maybe will, re, will go back to the conceptual design to improve the concept. Maybe out of so many concepts that we come up, maybe none of them is, is good. So that's why we need to develop further concept and so on. Okay? once we have done the evaluation we all normally will come out with one the best concept that we select thing okay and then after, afterward we do the documentation which is including the detailed designing and so on okay so this is the normal design process that maybe you have learned before in other course Okay. Just now we said in the design process, uh, when we do uh, defining the problems, normally we will come out with design specification. The design of technical system aim to achieve appropriate design specification and rest on the four characteristic. Okay. One of them is the complexity. Okay. When we do design basically normally the problem is a complex and why we say it is complex because a large number of factor normally we need to consider okay many factor we need to look into okay uh, for example uh, maybe in term of economic okay maybe maybe in term of production fabrication maybe in term of so many uh, so many things that we need to consider Okay. That's why normally it, it is difficult also to, to come out with design specification because of the complexity of the system. Another things, normally when we uh, try to get the specification for a design, uh, we need to do trade-off because what happened? Uh, normally there are few parameter which is contradicting each other. Okay. Because sometimes if we want that parameter to be good, the other parameter become bad. If we want the other parameter to be good, the first parameter will be become bad. Okay. So an efficient compromise between desirable but conflicting cr criteria is required. Okay. So in that case, we need to find the optimum where the first parameter is relatively high but not until the second parameter become too low okay so and the second also we can say it is relatively high but it's not uh, making the first parameter to become low okay so that is the optimum value and then the other thing is the design gap Design gap is a gap between the complex physical system and the design model is expected. okay? Uh, when we're working on the real uh, system, okay normally when we do analysis, okay we need to model that physical system into mathematical modeling okay the only thing when we do the modeling okay sometimes we cannot uh, sometimes we need to simplify the modeling okay so that it is easier for us to understand okay and in the simplification normally some assumption we made okay and that Will make the model not exactly as the real system. So, because of that, there will be a gap between the analysis that we done on the model with the real system. Okay? So, that we should expect. And then the other thing is the risk inability to predict the performance accurately leads to uncertainty. Okay, this is based on also on the design gap because of the gap before. Okay. When we do the modeling analysis, and then later on we use that model to do the prediction. Okay, and of course the prediction will not be so accurate because why? Because uh, there is a design gap. Okay, so in that case they may. Eh, the risk may occur. Okay, if we implementing that. Okay, so inability to predict the performance accurately lead to uncertainty. So this is the thing that four characteristic that involve in the design specification. Okay. So the main approach to the most effective engineering design is parameter analysis and optimization okay which includes first we need to identify the key parameters and then afterward we need to gener uh, generate the system configuration okay that is where we do the design okay this one is actually when we do the identify, identification of the key parameter is when we do the design specification. And then at the end, we need to evaluate of how well the configuration meets the needs. Basically, this one, the configuration that we have produced, we need to compare with the, the specification that we have developed. Okay? So for the control system design, the goal of the control system design is to obtain configuration, specification, and identification of the key parameter of a proposed system to meet the actual need. Okay, so this is the goal of control system design. So this is the flowchart of the control system design. Okay, if you compare to the previous flowchart of design process, basically almost similar. Okay? The only thing, the first step is we need to establish the control goals, what we want to controls. Okay. Okay, and then we need to identify the variables to controls. Okay. Either we want to control the temperature, either we want to control the uh, speed, okay. So the variable that we want to control, we need to identify. Either we want to control the position, okay. And then afterward, we need to write the specification for the variables, okay. So for example, if we set the speed as the variable to control. so basically what is our target speed and how much the variation we are allowing okay we are accepting okay so that's basically the specification for the variables okay and then the fourth step we need to establish the system configuration and identify the actuator okay So this one we need to to establish the system configuration, what is the process, what is the actuator, okay, later on the controller and also the, the other things, okay. So we need to establish that, okay. One, we establish that one, basically we need to obtain a model of the process, the actuator, and the sensor, okay after we decided a uh, what sensor to use what actuator to use what process we are we are controlling okay we need to model that into mathematical equation okay and the sixth step we need to describe a controller and select the key parameter to be adjusted okay after we done the three blocks the process the actuator and also the sensor we need to add the controller okay and then in the controller we need to select the parameter to be adjusted in the controller okay so that uh, by setting the parameter with certain value we will have a better controller a good controller for that system okay and then after that we need to optimize the parameter and analyze the performance okay so basically after we determining that that at parameter the value for that parameter we need to optimize the parameter and look at the performance see how is it if it is good and then we finish the If the performance meet the specification, then we finalize the design. But otherwise, we need to repeat the step four, okay, again and again, until the performance meet the specification that we have uh, laid out here. Okay, when we talk about the performance parameter. Uh, performance specification. Okay. Normally, when we are evaluating the performance in control system, we are looking for a control system which have good regulation against disturbance. Basically, if there are disturbance, the sti the system will perform good as well. It means that the disturbance won't affect the. the response of the system. Okay. The other one is the desired response to command. The desired response is the input command that we give. Okay. So we wanted, if possible, the error is very, very low. Okay. Uh, when we compare with the desired response. Okay. And then the other thing is the uh the realistic actuator signal okay the the actuator that we use okay it will give a uh, a realistic signal so that the the process can adjust as uh, to the to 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 reduce the error okay and then after afterward we are looking also for a control system which have low sensitivity okay low sensitivity is important because when we modeling the system normally we only adjusting the parameter the input parameter only okay the other parameter that we have in that equation normally we assume it as a constant okay however when in real operation the system the the other parameter that we assume constant may vary for example maybe the ambient temperature okay maybe when we design we are uh, designing in Malaysia, okay, maybe we assume the ambient temperature is maybe around 30, okay, but when we sell our product, the product go to Alaska, okay, of course the ambient temperature will be different, okay, so whether our control system is sensitive to that or not, okay hopefully our system will be low uh, sensitivity okay so that it won't affected by the change in the ambient temperature okay so the other thing is about the robustness okay so the robustness also is uh, basically uh, the system will be robust in any situation it will works it doesn't uh, hang and so on so that's another thing to look At. okay. so this is the performance specification that we need to evaluate uh, during the step seven. okay. okay. last time we did learn a course on mechatronics. okay. so what is the relation of the mechatronic and also automatic controls. Okay? If you look at the books of the Bolton that we use last semester, okay? Uh basically the chapter on the control system is a part of the chapters uh in the books. Okay? The only thing we don't cover during that course. Okay? So basically mechatronic is a synergistic integration of mechanical, electrical, computer system and has evolved over the past 30 years leading to a new breed of intelligent intelligent products okay as you see before in the history where most of the system is fully mechanicals okay no combination of electrical no computer okay but nowadays is is difficult to uh, uh, see a system which have only mechanical system only okay even automotive that uh, uh, used to be fully mechanical also now a lot of electrical parts on it okay so this is where the mechatronic come in where because of the inter, uh, integration of of different area between mechanical electrical and computer system okay so uh, this affecting the uh, control system as well okay so feedback control is an integral aspect of modern mechatronic system okay however the feedback system still being considered in the mechatronic system although some of them we can just implement and the logic only to controls okay in fact in our course of mechatronic we just consider the digital logics only to do the control we didn't include the uh, feedback okay one can understand the extent that mechatronic reach into various discipline by considering the component that make up the mechatronics okay as you see in the figure. Okay. Uh, basically, the mechatronic system where we have a physical system, we need to do the physical system modeling, where transform the physical system into mathematical equation, and then there is a sensor and actuator involves okay and then the physical system will produce a signal and there is a system on, uh, on it and the sensor may be involved as software and also data acquisition okay and this also may be involving computer and logic system okay the only thing where the uh, control system come in the control system come in basically in here in the signal and system okay because we are controlling the signal okay the only thing is that uh, in the past, even in the mechanical system, most of the signal that we are controlling is an analog signal, okay but the only thing when we come to the computer and so on, a lot of signal is digital, but we can still implement the control system in the uh in the mechatronic system where uh, we need to digitize the analog signal so that the analog signal will become digital and then when we can bring that inside the computer and then also we can and do the a uh, full closed loop system also with the computer okay so that's basically the where the control system can and uh, are still being used in the mechatronic system. Okay, feedback control encompasses aspect of all five key elements of mechatronics, but is associated primarily with the element of signal and system. Okay, so that is where the control system comes in. Okay, another thing to consider in the control system also, we should not forget our environment as well. So we should consider the green engineering when we designing the control system. The basic principle of green engineering includes engineer processes and product holistically, use system analysis and integrate and environmental impact assessment tool I mean that when we do designing our system okay you need to consider also the environmental impact okay what will happen to our environment if we implement our design okay and then conserve and improve natural ecosystem while protecting human health and well being and then use life cycle thinking in all engineering activities ensure that all material and energy input and output are as inherently safe and benign as possible minimize depletion of natural resource okay. this is few things that we need to consider Develop and apply engineering solutions while being cognizant of local geography, aspiration, and culture. In fact, even the culture. Of course, we in Malaysia, even we should not forget the, our culture as well. Okay, create engineering solutions beyond current or dominant technologies, improve, innovate, and invent technology to achieve sustainability. actively engage community and stakeholder in development of engineering solution. Okay, so that means we don't should not forget our environment while designing our control system. Okay, let's look at a design example. Uh, this is turntable speed control design. Okay, turntable rotate a disc at a constant speed. Do you know what is turntable? Where can you find the turntable? There are many applications of turntable. Okay. I think the the product that you use always in your computer okay you have your hard disk or cd disk okay that is an example of turntable which rotate a disk at constant speed okay when you reading the data in your disk the disk need to be rotated at a constant speed Okay so that the reader can and uh, get the uh, accurate track of your data Okay So example is a CD player and if we look at the uh, design step that we discussed just now Okay maybe this is the few step That we can start with. Uh, the first thing is the goal. Okay? For example, if we have distant table, what is the goal that we need to come out with? Sorry, Ilang. Okay. The goal is basically in this case. design a system for turntable speed controller so this is our goal we need to design a system for turntable speed control okay so this is actually the first step to determine what is the goal okay of our design and then the second step which is To determine the parameter to be controlled. In this case, yes, what we want to control is the rotation speed of the disc of the turntable. Okay, so that is the uh, the parameter to be controlled. Okay, and then the third step, basically, we need to come out with the specification. Okay. So the specification, maybe we can set the target speed that we wanted. And then after that, maybe we allow certain percent and uh, from that speed. Okay, maybe uh, one or two percent from the targeted speed that we wanted. Okay. It can deviate. Okay. And then after we come out with the specification, and then we can start with the configuration step 4. Okay. And then in the configuration, okay, configuration actually we can choose either to do a open loop control system or you can do a closed loop control system. Okay, you can select. Okay. Okay, let's say we select the open loop control system. Okay, when we select the open loop control system, so we need to configure what is the component should be there. Okay. Uh, let's say if we have the turntables, turntable is basically just a disc where we need to rotate them. Okay. And then because of that, we need a, an actuator to rotate the turntable so the turntable become the process and easily for rotation maybe one of the option we can select the dc motor to rotate the turntable so the dc motor will become the actuator okay because the output of this turntable basically we wanted the speed of the rotation okay and we want to control that okay And then after you have the actuator, okay, you need the controller, okay. So this is basically the controller where because the DC motor, okay, you need the input in the form of voltage, electrical voltage, because the speed is the speed of the rotation is proportional to the to the voltage to the input voltage okay and then because of that uh, to get the correct voltage here okay we need the amplifier and also you know what is the symbols Okay this is the symbol of the start or variable resistor Okay because if we use variable resistor with the power supply here okay we can vary the voltage Okay so we can we can set the voltage that is required to get certain speed okay that we want to set okay so if we have this system basically this system is open loops okay where we have the process which is turntable the output is the speed the rotation speed and the actuator is dc motor and then the control device is basically the amplifier and then this one the rheostat is basically where we is set the desired voltage okay so this is for uh, open loop control system okay if you wanted to implement closed loop control system okay you can use the Same configuration as before as well. The only thing you need to add a feedback, right? You have the turntables, you have the DC motor, okay. As the actuator, DC amplifier as the controller, okay. And then you still have this uh, power supply and also variable resistor or potentiometer to set the uh, value for the voltage okay the only thing you need to add the feedbacks and also the comparator here okay in this case we utilize the tachometer as a feedback you know what is tachometer what is it measuring device what it is measuring it measuring the rotational speed okay what is the output from the tachometer the output is the voltage which is proportional to the rotational speed okay actually tachometer is a generator electrical generator if you have a DC motor, okay, if you rotate the shaft, it will become generator. It will generating voltage. Okay, reverse. Okay, if we supply a voltage, it will produce the rotational speed. Okay, as a motor. Okay, but if we reverse, we make the rotational speed as the input, okay, it will produce the voltage which is proportional to the rotational speed. okay, so that's basically acting like generator. okay, so we can utilize the output from the tachometer, okay, as the data of measuring the speed. okay, and then we can compare here with the reference voltage that we set here. okay. You can see if we create the closed loop system, the block diagram. Okay, we only add the sensor here with tachometer and also the comparator. Okay, the other part is basically similar to the uh, open loop system. Okay. Okay, the only thing later on with the other step. Okay. Currently, we do only up to step four, arranging the configuration. But later on, in in the other chapter, we can see the other step. Okay. Until we can evaluate the performance of the system. Okay. If you look at our books, uh, there is a sequential design exam example. Okay. Uh, it is based on the hard disk drive, where it is uh, controlling the the arm for the reader. Okay. And this example is being used in all chapter. So it's, bad, it's good you, you read these examples, okay because it will repeat in chapter two, it will repeat in chapter three, in chapter four and so on. so that you can see the progress where the various steps of the design and control system design step being used in certain chapter. Okay. In this chapter one, basically you look at the goals where the goal is the, to design a control system for this drive reader. Device to position the reader head in order to read the data stored on a track on the disk. Okay, and then the para, uh, step two parameter to be controlled is reader head position. This one, the reader head position. Okay, and then the, the specification it is given the specification uh, the rotating speed is basically between. Uh, 1800 to 7200 rpm okay the distance above the disc okay this one is actually flying on the top of the disc which is the distance is less than 100 nanometer very very close actually and then because we are controlling the position The position accuracy is within one micrometer, so it is very very close. Because if you look at the track of the uh, hard disk, it is very very close. Okay, that's why we need that accuracy. Tracks transfer time uh, 50 milliseconds. Okay, that means if currently is located here, but now We will need to get the data, which is sometimes uh, somewhere in the outer track here, so we can travel from there to outer track within fifty milliseconds. Okay, so it's very very fast movement. Okay. So for the configuration, uh, the closed loop control system has been uh, chosen, where in this configuration basically. Uh, the actuator motor and also the reed arm is considered as the process and the output which is the position of the arm um, will become the output or the response of the system.